Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu man la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma alimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana. Pengurus Masjid Al-Muhsinin Salo yang sama-sama kita hormati, tokoh-tokoh masyarakat, alim ulama, cerdik pandai, bapak-bapak, ibu-ibu, jemaah majelis ilmu yang menyempatkan diri hadir pada kesempatan yang baik ini. Mudah-mudahan insya-Allah langkah kaki, ayun tangan kita menuju rumah Allah, majelis ilmu ini suatu rangkaian amal soleh, dan amal soleh itu akan dibalas dengan pahala oleh Allah. Maka beruntunglah kita yang hadir, karena hidup kita ini tidak bisa lepas dari beramal. Bapak dan Ibu, kami sampaikan kehidupan kita tidak bisa tidak diisi dengan amalan. Sebab itulah kenapa Allah hidupkan awak sampai malam itu. Orang yang tidak beramal, orang hidup yang tidak beramal, berarti orang itu tidak mengerti arti kehidupan. Orang yang tidak beramal tu tidak ngertinya esensi kehidupan. Itulah makanya banyak ayat-ayat Allah bercerita bahawa manusia pasti akan menyesal. Penyesalan itu bukan hari ini, tapi penyesalan itu nanti akan nampak jelas di hari kiamat ketika surga dan neraka itulah nampak, Bapak dan Ibu. Salawat dan salam Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang akan diberi syafaat. Syafaat itu doa makbul yang diminta oleh Nabi pada hari kiamat. Itu syafaat. Doa itu bisa diminta di dunia, tapi Nabi tahan doa itu di hari kiamat. Untuk apa? Untuk meminta tolong kepada Allah supaya nyo dapat menolong umatnya. Itulah doa tu, syafaat tu, itulah Bapak dan Ibu. Kalau nabi-nabi yang lain ada meminta doa itu di dunia, tapi Nabi Muhammad sengaja meninggalkan doa itu supaya umatnya dapat sodo besok. Jadi itulah bentuk kasih sayang Rasulullah kepada umatnya. Yang paling sibuk nanti di akhirat itu Bapak dan Ibu Nabi Muhammad. Orang yang paling sibuk nanti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang disibukkan beliau? Padahal beliau lah dijamin masuk surga.
yang disibukkan dek Nabi Muhammad itu sibuk menolong umatnya. Bahkan umat yang dalam neraka pun akan ditolong oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan Allah, pengajian awak malam ini tentu tidak lepas dari suasana amal ibadah yang akan kita lakukan sebentar lagi. Amal ibadah yang sedang menunggu umat Islam. Habis hari raya Idul Fitri, maka disambut oleh puasa sunat Syawal. Habis puasa sunat Syawal akan disambut dengan ibadah haji kurban. Jadi ibadah kurban, ibadah yang akan dilakukan oleh umat Islam kurun waktu sebulan bapak dan ibu. Tapi tidak sampai 3 minggu lah. Salah satu bentuk rasa syukur kepada Allah, dalam surat Al-Kautsar begitu gamblang Allah memberikan penjelasan. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar. Fasalli li rabbika, maka tunaikan salat, dirikan salat karena Tuhanmu, wanhar, dan berkurbanlah. Berkurban salah satu bentuk rasa syukur kepada Allah. Banyak nikmat yang sudah diterima, lalu bagaimana mensyukuri nikmat itu? Salah satu syukur nikmat itu, ikutlah ibadah kurban sekali setahun bapak dan ibu. Allah minta 1 ekor kambing nilainya dari harta nikmat yang diberikan Allah ke awak dalam setahun. Kalau nikmat itu tidak akan bisa dihitung, tidak mampu awak menghitung nikmat yang telah diberikan Allah kurun waktu setahun nikah. Namun kita ingin mensyukuri nikmat itu, kita wujudkan dalam bentuk kurban. Kurban itu ibadah syukur nikmat dan juga ibadah yang akan melihat, menengok bagaimana kecintaan kita kepada Allah. Sebab dalam setahun gua awak sibuk mengumpulkan harta, Allah minta ke awak 1 ekor kambing. Bagaimana sikap awak ketika harta itu Allah berikan dan diminta adinyo saketek bono? Apakah kita lebih memilih cinta kepada harta atau kita pilih cinta kepada Allah Subhanahu wa taala? Maka buktikanlah bapak dan ibu, aku sesungguhnya ya Allah, ketika nikmat yang engkau berikan, kesehatan, badan yang masih sehat, anggota tubuh yang masih berfungsi, maka nilai harta yang ada ke awak kau tidak ada gunanya dah. Kalau engkau ingin dan sorahkan sodonya nyinya Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim dulu kalaulah diminta di Allah Ta'ala hewan ternak Nabi Ibrahim bayi, Nabi Ibrahim serahkan bukan 1 ekor 2 ekor, kan dan kurbankan sesodo hewan ternak dia. Kalau itu yang diminta oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun Allah lebih tahu apa yang disayang dek Nabi Ibrahim. Kausan Nabi Ibrahim tu lebih sayangnya ke anaknya ketimbang ke ternaknya lah. Sebab beliau umur 86 tahun bokodo dibezaki anak oleh Allah. 86 umur. Maka bapak dan ibu, itulah terbelakang ibadah kurban patut kita jadikan motivasi supaya tidak ada perasaan nonggan awak berkurban. Kalau masalah hukum kurban, ulama memberikan hukum
Menurut Imam Hanafi, mazhab Hanafiyah, hukum berkorban itu wajib bagi yang mampu. Itu mazhab Hanafi. Mazhab Hanafi ko banyak di Turki. Mazhab Hanafi ko banyak di Irak. Kalau dipakai di Indonesia ko mazhab Hanafi, maka berdosa awak kalau ndak berkorban bapak dan ibu. Sebab mazhab Hanafi menghukum orang yang mampu itu wajib berkorban dengan dalil man wajada sa'a, orang yang telah memiliki kelapangan, mampu, falam yudahhi, kemudian dia tidak berkorban, fala yaqrabanna musallana, jandoke tompek sumayang kami, kata Rasul. De ada ancaman di dalam, maka ulama Hanafiyah, mazhab Hanafi membuat hukum kurban ko wajib bagi yang mampu. Bapa ukuran mampu dalam mazhab Hanafi? Dalam mazhab Hanafi, kalian memiliki simpanan sejumlah 200 dirham. Orang yang memiliki simpanan sejumlah 200 dirham, bapa ukurannya kalau piti awak ustaz? Ijtihad ulama dulu, ijtima ulama di tahun 2003 boleh mereka mengambil sumber salah satu hadis Rasul, 1 dirham bisa membeli 1 ekor induk ayam, 1 dinar bisa membeli 1 ekor induk kambing. Jadi ukuran 1 dirham itu dibai patokan sekitar 50.000. 50.000 kali 2 tui. 2 tui kali 50.000, 10 juta bapak dan ibu. Orang yang memiliki simpanan 10 juta, maka dalam mazhab Hanafi lah dikategorikan mampu berkorban dan wajib inyo berkorban. 10 juta simpanan berarti awak lah mampu berkorban. Bisa dihitung piti beko tang siko. Kok lobio bagai kan? Dalam mazhab Maliki, namun jumhur ulama, mazhab Maliki, Syafi'i dan Hambali, mereka menghukum kurban itu dengan sunnatun muakkadah. Sunat yang dianjurkan, di bawah wajib, di atas sunat. Sunat muakkad. Sunat muakkad, fardu kifayah, fardu ain. Berarti di bawah fardu kifayah, di atas sunat. Sunat yang dianjurkan, seperti halnya hukum solat id. Solat id itu sunat yang dianjurkan bapak dan ibu. Jadi hukum berkorban menurut 3 mazhab jumhur ulama sunat yang dianjurkan. Sebab mereka hanya diambil dinya hadis yang lebih godang. Dalam sebuah hadis, tidak ada amalan min ayyamin al-amalus salih, tidak ada amalan yang sangat dicintai Allah pada hari nahar, pada tanggal 10 Zulhijjah, melainkan min ihraqid dami, melainkan meneteskan darah binatang. Amalan yang amat sangat dicintai Allah pada hari nahar, amalan itu adalah meneteskan darah binatang, berkurban maksudnya. Artinya di dalam hadis itu tidak ada ancaman. Maka jumhur mengambil hukum kurban itu sunat yang dianjurkan. Lalu bagaimana konteks mampu? Dalam 3 mazhab iko, pendapat iko bapak dan ibu, pendapat Imam Maliki iko agak lebih luas. Mereka memberikan pendapat orang yang mampu, orang yang tidak memiliki hutang dalam tanggungan hidup selama 1 tahun. Orang yang mampu dalam mazhab Maliki nandak berhutang biayai duit
dan orang yang ditanggung di inyo selama setahun. Itu mampu pak, itu yang mampu. Berarti kalau macam itu ndak soto wang salo ko soang juga dah. Sebab awak berhutang sodo dalam ko. Setidak-tidak utang Honda. Honda rumah gini berhutang sodo pak. Orang kayo Ustaz, justru orang kayo itulah banyak utang pada awak. Awak kok minjam gini tu paling-paling 10 juta tu lah habis jago tu pak. Kalau orang kayo 10 juta tu ndak aso minjam tu. Orang kayo minjam 1 miliar 2 miliar banyak lu utangnya berutang awak lah. Jadi ndak ada ndak berutang awak dah. Kalau kau dipakai ndak berkorban wang salo dah. Payah mencari wang ndak berutang. Jadi mazhab Maliki ko banyaknya kini mazhab Maliki ko di Saudi Arabia. Itulah bermazhab Maliki. Indonesia ko banyak juga gini lah bermazhab Maliki. Wak tengok dari ibadah-ibadah saya nandak baca bismillah Fatihah tu mazhab Maliki tu. Dan menggaik-gaik tongan tahiyat itu mazhab Maliki tu pak. Cuman kadang-kadang ndak ngerti nana cuma gait-gait tu ndak ngerti dah. Dan dibuat dinya tu mazhab Maliki tu. Maka dalam amal ibadah nampak sebab ulama membahas masalah fikih muamalah, fikih ibadah sampai masalah halal yang lain nampak perbedaannya. Dalam mazhab Syafi'i mampu itu orang yang mampu membiayai hidup dan orang yang ditanggungnya selama MPAI. Hari ayo tu tanggal 10, kemudian 3 hari tasyrik. Seboleh, 2 boleh, 3 boleh. Kalau ndak wak berhutang do MPAI ko untuk biayai duit dan biaya keluarga, tu ndak ada hutang awak nan wajib copek dibayar. Indak ada hal yang wajib ditunaikan. Ada biaya untuk membeli seekor kambing untuk berkorban, maka itulah orang yang mampu dalam mazhab Syafi'i. Artinya biayai duit MPAI aman awak, ndak awak kan berhutang makan itu dah. Tu ada piti kini soto berkorban, ndak ada biaya dan wajib dah. Balago dengan go kurban, SPP anak ndak ada lah sudah. Ko anak ndak ada nan apa dah menikah, ndak ada hutang nan wajib copek dibayar. Maka ada biaya untuk kurban, untuk membeli hewan kurban, maka kita lah dihukum mampu dalam mazhab Syafi'i. Mazhab Hambali iko yang lebih lapang. Dalam mazhab Hambali saya diinyonya asal mampu kalau membiayai makan saya yo tu ada piti, ndak no ada piti do kontan untuk membeli hewan kurban, bisa kalian berhutang. Ada piti nan kan ditemo untuk membayar hutang. Berhutang awak mampu berkurban dengan cara berhutang dengan syarat ada tantangan untuk membayar. Dalam mazhab Hambali kalian pun nan contoh tu lah disobik mampu untuk berkorban walaupun berhutang dulu bapak dan ibu. Kok nemo bagi jajulo bulan 8 uang berkorban uang bulan 7 mampu tu. Kok ada piti tanah nan kan nemo bulan 10, kok ada piti utang piutang nan kan ditemo bulan 2 boleh. Ada tantangan. Kok ada tobek nan kan dipanen, ada tantangan. Bisa awak berhutang, maka awaklah disobik mampu. Apa dek bisa mazhab Hambali kau membuat macam itu? Kalau lah lewat MPAI bapak dan ibu, tu ndak awak soto nan MPAI kau dah. Tahun cek lain nunggu, maka mereka ambil jalan yang paling lapang, berhutang bayar lah. Sebab kurban gowo kotunya lah ditentukan. MPAI kesan kurban dunia tanggal 10 seboleh 2 boleh 3 boleh. Selain MPAI kau ndak kurban nombor boleh. Tu makonya kok berhutang no berhutang balik lah, tapi dengan syarat tantangan memboyu ado bapak dan ibu. Contoh tu lama mazhab kau kalau cini kau soto wang calo kau nyado julo kan demo.
Tapi yo lai badogok seketik je julo tu kan. Kau kurban 2 juta 7 atui je julo 7 atui je ni mau ajan cotol tu le. Tu mencai no mau apa tu. Tu awak itu kan ya dia. Lah kowe dah giong tu dimakan no. Abi dah giong tu tiba utang. Pemboyu nampak. Kalau ke tompek kami bapak dan ibu, kau tompek kami. Uang di tompek kami kebanyakan uang bakaramba. Dan panen keramba go setahun pak kan lomak tawi panen go ndak si topek ayayo kurban. Lalu bagaimana pengurus masjid dek piti masjid liado kalau ndak ada piti wang kayo do putu piti pengurus sakonan kayo maka piti masjid dipakai dek uang dulu untuk berkurban menunggu menjolang lawuk panen. Banyak cini tu kat kami tu. Kalau ndak wang kayo minjam, ada tu piti masjid tak pakai. Dek piti tu lagi banyak. Dan piti ndak tak pakai bau dah. Menunggu 2 bulan 3 bulan tu biasa jurunya. Dan memang kalau cini tu bapak dan ibu, indak ada wang du panen do yang ayo kalau bos awak yang ndak membayu. Yang bagaliu-galiu lah wang dulu ndak ada. Dan kebanyakan mereka indak ada nanugi dah bapak dan ibu. Nya kalau ndak soto kau tunggu panen ndak topek ayayo kurban no. Boleh. Maka kalau ada hal-hal nancun itu usaha awak jangan ragu awak untuk berniaga dengan Allah. Kita ingin berniaga, buatlah niaga nancun itu. Mudah-mudahan insya-Allah rezeki awak tu tambah lancar. Dek niat awak tadi bapak dan ibu itu luar biasa. Jadi berkurban niko sebenarnya mampu dibeli ndoke awak semasing. Kalau disebut mampu nancun itu wak loken kini dipilih de uang mampu cako. Sebenarnya mampu go bahasa yang ndak harus diodon ke awak dong. Kalau mampu kalian kurban nancun itu sono ndak ukuran niko bahasanya do bapak dan ibu. Apa dek betul? Kalau ingin awak berkorban, insya Allah bisa. Sebab dalam kehidupan go, bang nanado di rumah awak dua tu indak kontan wak boli doh. Kredit, berhutang. Maka kalaulah Honda saja bisa wak kredit sampai 3 buah, 4 buah di rumah, lunas de awak. Dan nilainya bukan jutaan, bahkan 10 jutaan, 10 juta bisa de awak. Masa kurban tak bisa de awak Mansur menyicilnya setahun sampai 2 juta 7 atui. Honda jo 30 juta kalau dikredit, 20 juta dibeli kontan sampai terbayu 30 juta kalau kredit. Berapa banyak gini rumah di Salo? Cubalah data. Mana ndak ada Honda atau mabah Honda kini dan itu dikreditkan. Mampu awak masa untuk kurban awak ndak omo, bukan ndak mampu awak sebenarnya dia ndak omo bapak dan ibu. Jadi ndak mampu tu masalah tu dia ndak omo. Sen kamu kajom 40 juta dapat pay umroh 25 juta selesai dek diansu disimpan dek hati kowe nak pay. Masa korban 2 juta 7 atui ndak tak targetkan de awak setahun lele. Allahu Akbar. Bukan masalah mampu, tapi keinginan kurban tu yang olun gosang dia tiawak le bapak dan ibu. Aku jam nyobik mampu ndak mampu je pak sudaku boleh. Abi apa belonjon piti ke okok rumahnya ndak mampu je pak sudah tu. Tu ndak lomak jauh apa tu dah. Amak cini tu jabi piti babolin ke pot bunga tu nyobi ndak mampu jawab. Tiba dulu musim batu cincin nan batu mahal tak boleh dia awak. Balumbo-lumbo awak mencari batu mahal. Pakai 3 sebola. Ndak ada nan 1.000 nilai cincin dulu pak. 2 atui 3 atui 3 sebola. Berapa piti tu? 1 juta kadang ke sebola ko je. Aduh bola. Tiba ke musim kereta nan ancak berbali dah awak.
tiba musim kurban nyabik ndak mampu wak sudah tu. Itu bagora-gora nomo awak tu. Ndak serius wak nomo ba agama tu dah. Kalau ya serius awak dak ke agama go, tiba kurban go, kita bakucio, kita menabung, kita buat julo-julo kurban. Perlu panitia kurban di Masjid Muhsinin buat kartunya semacam kartu SPP, bapa diansu sebulan. Awak harus suniko pak. Panitia harus bertugus lumus, harus berjibako. Kalau nak melatui kurban di siko, salah satu caonyo cunito. Buat julo-julo, bukan julo-julo, menabung. Buat kartunya, menabung awak, biarlah terlangsung awak membuat kartu. Sektor 50 tuli setempel, sektor 30 tuli setempel. Setahun yakin dan percaya pasti sampai. Kok ndak sampai, ndak banyak wak menambah dah bapak dan ibu. Ndak banyak menambah dah. Tapi kalau kini wak ben ke panitia 2 juta 7 atui tu di ben ke panitia. Tagamang wak sudah tu balik ibu tiap-tiap awak nengok piti bilang lapiok cakap pak. Memang orang nan kayo bono nan tolok jenis tu reke 2 juta 7 atui ga. Awak nan kini ko gaji kini lah. Payah. Gak iko pun ndak begitu. Apa kini le? Jualan hasilnya. Atu kan dibuat go kurban go kilek potui sekali. Oh, Cina dan soto seminggu kan ayo KBT. Tengok uang nan cuniko ko pak. Tengok uang dulu. Kalau conoko ekonomi oncak jo diansu kurban gole. Jauh oncak diansu le. Kau ndak menggegek wak 2 juta 7 atui tu so. Telontung wak balik sok tengoklah. Malah ndak tertanggung lah tu telontung dia kan dia. Awak nak soto jual. Tapi kalau di band itu sakit dan ndak ada piti pegangan ngale jenis saul le. Nak kan sakit dah. Sudah makan daging tu kok lai sok bangki dia. Memang jalan kurban tu ndak kan sakit dah bapak dan ibu. Jenis saul le. Lawak belonjon piti di rumah apa je le. Nak kan duit dalam tak lawak. Ayo sakit biaya banyak insya-Allah ndak. Bapak dan ibu yang dimuliakan Allah, bagaimana orang yang meninggal diikut sertakan kurban? Itu masalahnya banyak terjadi di masyarakat. Dikaji dalam beberapa mazhab. Kalau mazhab Syafi'i, kalau ndak orang yang meninggal tu berwasiat semasa nyui maka ndak boleh dituli namanya do bapak dan ibu. Kalau ndak inyo berwasiat. Kalau lay berwasiat inyo isuk kalau lay kalian basaki isuk soton-soton nama mu ayah atu tulilah namanya. Itu dalam mazhab Syafi'i. Kalau berwasiatnya tuli. Kalau mazhab Maliki hukum menuli nama orang yang meninggal itu makruh. Kecuali nyo berwasiat makruh. Kalau dalam mazhab Hanafi akowe paling tak boleh dinyo. Kecuali inyo bernazar. Kecuali kurban tu kurban nazar. Kurban wajib itu pak. Itu dituli namanya kalau nazar. Namun dalam mazhab Hambali tetap ada yang membolehkan. Jangan ragu awak. Dalam mazhab Hambali kurban itu sama halnya dengan sedekah. Sedekah sampai untuk orang meninggal. Ulama berpendapat kalau ada awak bersedekah untuk orang meninggal sampai bapak dan ibu. Kalau ada bersedekah ke masjid go berimpak berwakaf semen segala macam harta sampai. Dan itu beberapa hadis sangat mendukung. Dek kurban disamakan dengan sedekah, maka dalam mazhab Hambali boleh menulis orang yang meninggal di papan nama kurban, sebab kurban itu sama dengan sedekah dan insya-Allah itu sampai. Maka beliau menuli nama orang meninggal do bapak dan ibu. Ustaz, ambo pakai naniko go
maka ku ada nan soto meninggal silakan tuli kalau nak menuli nan meninggal. Kau ada bagai nan nomor kepala keluarga je nak dibuat jan solan lele. Ndak apa juru dah. Berarti nyo pakai pendapat nan lain. Pendapat mazhab Maliki cukup nama kepala keluarga. Kau ada no bini nak soto nama laki je lah tuli. Ha itu jan solan lo pendapat wang tule. Tapi awak pakai nan biasa awak pakai boleh menulis orang yang meninggal diikut sertakan namanya dalam daftar berkorban. Jangan ragu juga lah. Ada orang meninggal bobek juga namanya Ustaz? Ada? Alah ya? Perlu juga bapak dan ibu. Di mana lo mak pendapat tu Ustaz? Kalau yo sojik wak soto sekeluarga sauma okey lah. Kalau sempat mampu wak tiga tu ndak wak tuli tu orang meninggal di siko kelemahan pak. Nanda amu menuli namo meninggal ndak boleh orang. Kalau mampu wak tiga sauma indak awak nak membuat nombor orang meninggal tadi khusus. Tu nombor siapa buat le kalau tiga sauma? Kalau kepala keluarga seorang kepala keluarga rumahnya. Akhirnya tolok dah wak tiga. Nombor siapa kan ni buat dua dulu. Makanya ancak je boleh je kalau kita orang meninggal ada maka boleh orang meninggal. Apa dek betul? Nya dalam kitab I'anatut Talibin kiriman wangi duit ke orang meninggal tu ada khusus ada umum bapak dan ibu. Mana buktinya? Doa awak Allahumma ufir lil mu'minina wal mu'minat itu umum. Tapi kalau doa tu orang tua tu khusus pak. Allahumma ufir lana zunubana wali walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Awak bakim doa ke orang tua. Wali jami'il mu'minina wal mu'minat. Untuk seluruh orang mukmin baik laki-laki perempuan. Itu pahalanya sifatnya umum, kirimannya sifatnya umum. Tu ada cerita babui orang meninggal tu dek kiriman umum jago tu. Tapi kalau paket khusus dikirim, ke tok si Pulan, tok ayah Dayan, tok ni angkau mak Dayan, aku umum khusus ko. Ancak malanan khusus dulu. Indaknya babui doang no. Terbayang dapatnya sembako tibanya yang umum. Tu cabut buat sesama. Kalau ada tiba bantuan ke kampung sifatnya umum. Bantuan banjir. Cuman siko ndak jajawik dia ayu dia. Dia nak tentu dapat pisau bebek abuik dia. Adon ke kampung tan rumah. Kami kan tepi kampung kami. Tu tiba bantuan sifatnya umum bantuan banjir. Itu yang cabut dia lepak. Itu tenang bebek abuik dulu. Nambah lenggit-lenggit tu tosu situ tu. Tapi kalau paket khusus wak posan barang go ke Jakarta tiba ba kota datang umpamanya go ada ke rumah go kurir monton go ke awak paket khusus ikut nak kan sampai ke uang nak kan bebek abuik uang do nyo paket khusus monton ke awak. Maka perlu jua awak untuk bersidoka go ada paket umum ada paket khususnya. Ke tok ni angko ya Dayan, ke tok ni angko mak Dayan, ko tok kami sekeluarga. Pagi ayo suak du nampak tu. Ke kami sasak semen sekeluarga, sasak semen sekeluarga. Keluarga nak ketik banyak ada. Sasak semen lah nya. Sayang lah awak ke orang meninggal pak. Baiknya sasak semen atau awak nan sasak semen ni duit. Tok meninggal lu ke tua mak dan sasak semen, tua ayah dan sasak semen. Ke tok kami sekeluarga dua sak semen. Tu kalau makna ngau tu. Kau sasak semen tok kami sekeluarga ni nyo. Tompi tu dapat le kan ni dia. Maka jen tompi le bagi mengale. Maka boleh membuat orang meninggal lah. Tu kalau di jalan pendapat tu pak. Tu nak mengaji jawab cuba no ndak dek kaji awak go salah doh. Ndak kaji uang tu nan topiknya topik belako. Dek awak ndak mengaji mengaji. Aja male-male wirid.
Awak nandak sekolah go wirid ke cecot. Kalau ndak dikicu-kicu konten je awak doang. Kini wang ngicu-ngicu awak je jo. Nah. Lah. Lanjut Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah. Cuman ada baiknya kalau nanti ikut sertakan itu doang meninggal, dibailah pemahaman dalam mazhab Hanafi bagusnya jatah pembagiannya jangan diambil. Itu jalan tengahnya rupa. Dek ni awak tadi nak bersedekah, awak ikut sertakan wang meninggal, sebaiknya jatah pembagiannya jangan diambil, sedekahkan sedonya. Itu jalan tengah tu. Yang kau tu tak tahu jalan. Ustaz, tu memang tak boleh diambil daging jatahnya tu. Kan ada jatah orang berkorban tu. Kan ada ya tak? Sekilo sawang, sekilo songa. Tengok tompek tergantung apa lah kondisi. Boleh diambil daging tu bawa balik. Kau sana awak ai apa ayo ai Selasa. Selasa ayo ai kami awak kau sana nak mendoa. Nak mendoa terogak go makan sesama, tentu nak berdoa tekonang kek nani duit makan sesama, tekonang kek meninggal go doa nak dikim. Bola daging tadi balik, kosan daging tadi ditambah dengan lawak, dengan kerupuk, dengan maco, sambal yang lain, nan ujung-ujungnya awak kosan basidoka juo. Bulio diambil daging, kosan awak basidoka ju sudah tu. Tapi kalau ndak awak mendoa do, ancaknya daging tu jangan diambil oleh bapak dan ibu. Sebab jatah rumah awak nawonyo, jatah kakak awak adonyo. Sedekahkan dia lah. Tapi ni awak wong meninggal tadi, maka sedekahkan. Tu jalan tengah. Nan selomoko ada kekeliruan di situ. Ngawak go awak ke nan banyak tawi. Wak jadin ayo kurban go zapo waktu menumpuk-numpuk daging. Takutlah. Jangan ada perasaan itu di awak. Awak ke nan banyak. Awak ke nan banyak sampai awak kadang-kadang tak tentu dah awak nan awak bawa balik tu kadang-kadang go teleha awak tertidur. Banyak di kampung-kampung terjadi permasalahan dikeroyok kau baru sesama kosan ninyo bokojo indak menyelesaikan kojo doh. Lah nampak kaki kau bau cako lah selesai bawa balik sudah tu Jadi nyopai dua kakinya balik tiga kaki bapak dan ibu. Kosan kaki kau bau ke punggung saja. Kau banyak di negoi nan ceniko go. Kosan niatnya pe membawa pisau ke tempat kurban nak moncai kaki kau baunya bapak dan ibu. Sampai di mana lah lomaknya. Sekali makan lomaknya bapak dan ibu. Daging tu kalau lah masuk dalam kulkas ndak kan selomak yang dimasak wak bawa balik dari tempat kurban masih badara bau di borosion tu dimasak di kolio manggaloga itu tu lomak adanya. Tapi kalau lah sok pagi dalam kulkas itu dek seleo je sana dunia pak. Nak ada lomak dek seleo godang je dunia. Kalau lomak tu nak kalau lomak bono dulu. Nya awak dek seleo jago tu je. Sup tu jadi tu je. Nak kalau lomak sampai le 3 empat air sup tu sekali tu je. Maka sama bulio awak. Tulangnya diconcang sodo, anduknya dibagi sodo, nan linciu-linciu dibagi, nan jangiknya dibagi, jangan dijue-jue, tapi do kurban uang bisuak. Nyo penyakitnya kulit bajue-jue jan. Sedekahkan dari itu tu. Tak ada cerita monjue tu bapak dan ibu. Masuk kaki-kaki tu bagilah sama banyak. Concang sodo bo kapak. Jangan pisau je bo sodo bo kapak ke. Kadang wak ai korban go pisau. Pisau dapu kadang bo dapak do ke tempat korban. Pisau tuk di bo ke tempat bantai dia pisau nan tak terpakai, tak pernah berpakai di rumah do. Memang ai korban je pakainya tutu kuno pisau tu. Tak pisau-pisau dapu nan kan di bo ke tempat bantai tu do. Makanya sodian pisau socie menyompa awak membeli pisau apa le tukang bantai le sunat menajamkan pisau wiswa tutu pak
Jangan ditampik bantai lo le dia asa pisau dulu le. Duma sa. Pokok dokek-dokek kanayo do dia asa lah pisau do rumah. Kok kadang apa do melenggang je katampik bantai dia asa pisau depan kau bau de. Apa nak kan ponyong kau bau nengok awak tak boleh dah. Ada hadisnya Ustaz? Ada. Nabi lewat, nampak dek Nabi seorang laki-laki nak membantai kambing. Dipijak polo kambing di sebelah kaki, dan kakinya sebelah, masa pisau pijak batu pasar. Kawasan masa pisau, kaki sebelah mijak polo kambing ke pak? Nampak dek Nabi, tegur dek Nabi. Apakah engkau nak membuatnya mati 2 kali? Aturidu? Apakah engkau nak membuatnya mautatani 2 kali matinya Nabi? Apa betul Rasul? 2 kali mati dewa ang kalau cina itu cawa ang ke kambing dulunya. Pertama mati takui, dan kedua mati yeyo beko kono bantai. Takui lainnya dapat ninyo wa ngasar man. Betul lah Nabi mengajarkan akhlak ke binatang ngopak. Mako pisau ko jangan ditompek lapangan le biasa. Ko batengok lo ke polo ko bau tongguang ni anggo omonyo. Aku nak beli aku dah. Kalau ada orang calo macam-macam kau, bau kan dibantai doa. Temo orang kau pisau kau dari batu sepak bor apa dari bosi sepak bor kau ni. Jalan, dah elok doa. Sunat awak menajamkan pisau supaya nanti proses bantai itu aman, tak berulang-ulang. Sunat orang berkorban membantai hewannya sendiri. Orang nan tujuan berkorban kalau ada yang pandai membantai sunat. Tapi kalau nya perempuan ancak diwakilkan ke laki-laki. Kalau nombor tujuan tak ada yang pandai membantai, maka boleh diwakilkan ke orang yang pandai membantai. Orang yang berkorban itu disunatkan hadir di tompek pembantaian di hari di mana itu kurban awak dibantai bapak dan ibu. Hadir awak kakian, awak saksikan hewan kurban awak. Sebab Nabi membawa anaknya Fatimah, kau main nak, Fatimah, tengok hewan kurban kau kan dibantai. Persaksikan hewan kurban itu amalan yang dianjurkan di Rasulullah bagi orang yang berkurban. Mau kita bina persatuan kesatuan awak, kurban kau ibadah sosial ke pak? Tak ibadah individu ke dah? Sebab dari jauh membeli kobau je bertuju awak doa. Lah dia ajar awak bertuju membeli kobau. Menumbang kobau tak bisa dek seorang uang dah. Menguliti tak bisa dek seorang uang. Memberosionnya, membungkui daging, memberosion tulang, menyoncang tulang, sampai awak membogen ikut ibadah sosial. Maka hendaknya setelah ibadah kurban meningkatlah persatuan dan kesatuan awak di kampung go. Jangan bawa awak jawab bapak dan ibu. Tu nam perlu ambil dari kurban. Lah dia jauh awak bersatu sejak gini. Makanya jangan bawa awak. Mula kita bina bagaimana nanti kampung awak go menjadi kampung yang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Kalau di masjid jangan ragu je le. Kau masjid awak kan lancar. Sementara tompek lain masih banyak kini yang sedang membangun. Ponyong mencepiti pak, wang siko ndak ponyong dah ke sudah masjid ancak. Tapi kan masalah kurban bisa jadi awak bawa awak suatu, maka tetap awak kompak bersatu awak, sebab nanti membuat persatuan awak gosak. Kadang-kadang masalah sepele bisa awak berbantah-bantah di kampung go. Kita buat bagaimana baiknya nanti di doket-doket kurban teknisnya sampaikan di ustaz-ustaz nanti supaya janado salah paham awak, janado apa nomor hal-hal yang dapat membuat awak bawa awak. Ada jalan tengah sodo dalam agama go bapak dan ibu, tak gantung hati layo mo belo bedong, ndak ada nan sulit secik je dah. Nyonan kowe do kosan indak, ndak batu nan kowe do indak, ndak omo belo bedong tu tenan kowe do. Kalau batu pak ye lokuk jadi titiok dia ayu leh. Tu tondo batu ndak kowe do. Lokuknya titiok dia ayu. Nan kowe do ndak batu do indak nan kowe do. Kalau lebih indak tu udor tu nak dapat do le do. Makanya belo bedong iko rumus untuk awak. Kemudian nombor tambah seketik bonau jangan dipasulit panitia. Kau mohon maaf kalau lataso nak soto copek.
Kalau lah doket-doket hari tu pak, itu membuat sulit panitia awak. Isuk nanya ogo kobau, wak sangkolo kobau go panitia go olah lain-lainnya minta tambah piti. Payah tu masa mencek kobau go pak. Maku ibu wak nengok kat panitia, kalau kan soto copek, kalau lah doket hari habis wak dibebankan ke awak di panitia, sebab banyak sumpah serapa kini tobik, dah sudah kurban tu banyak panitia kono fitnah, kono hal-hal nanda elok, padahal mereka ndak digaji, mereka ndak dibayar apa-apa. Makanya kita jago dan itu mau kita setting bagaimana kurban awak di kampung go berjalan dengan aman, sukses dan sangat membuat awak senang dan kan membuat kita tambah mempererat persatuan dan kesatuan. Terima kasih Bapak dan Ibu. Ambo mohon maaf lalamu ambo ndak komai diundang ceramah. Ambo sesekali komai menengok masoji awak go memang lancak bono. Bersyukur awak kalau Taala mula kita rajin ke masoji, jangan male-male jule, salat berjamaah. Mudah-mudahan ndak apa ro, ndak sisio ro kita membuat soncak iko tambah semangat awak ke masoji. Ambo yakin percaya isuk kau pasti pakai AC so. Kalau banyak piti kau di AC sok masoji. Ndak kipe-kipe kau guru bapak dan ibu. Kalau cini kau goncak di AC masoji kau, pelolok ke masoji ndak mau, pelolok je. Baiklah cuk ke masoji, pelolok. Kalau lah di AC masoji kau lomak tu pe masoji so pak. Pokoknya mana nak ada soki, berimpak sedekah, kita ingin agama go tambah godang insya-Allah. Terima kasih, mohon maaf segala kekurangan, terima kasih segala perhatian. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhirul kalam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.